Umwe wa memba baria bethirite baitaarwa kuthuurwa ntuku ya Jumatatu, Kenneth Gitonga, nethirite akiandika barua na kuuga we atikwenda kwithira ari kimbundi nontu bwa ngugi iria akuruta na inya itumi mwanya biria biithirite bimuthiurunka biawe kiumbe. Kenneth Gitonga nethirite akiuga we atikwenda kwithira ari kimbundi nontu ngugi iria akuruta itiumwitikirie na kinya itumi biawe kiumbe bitiumwitikirie kwithira ari kiri mbundi iu ya municipality iria ikathuurwa ntuku ya Jumatatu ni mbunge ya kaunti ya Meru. Twitana na mbere, abiashara ba thoko cia Makutano, Soko Mjinga na Kenya Power nibaumirite ngavana wa Meru Kawira Mwangaza kuumania na gwacia stima kwa ntuku kathumba nende. Abiashara baba baugite stima iu ciina ntuku kathumba iri kuura, na ni ashara aki baugite nontu batikumba kwendia utuku. Nibaete ngavana mwanka ntuku ya Jumatatu ciithire iri wa kana kethira tu bakethira bakibwithia maandamano na kuuria nabo ba Gen Z bethire bebawatia kuandamana kenda bacokerua stima ii. Na ndithikira nkwire, madam, wi supervisor. Atongoria ba kiama kia abiashara bara barutagira ngugi thokoni ya Makutano, Kenya Power, amwe na Soko Mjinga, mucii wa Mutindwa, imunthi ibakomanite na murugamiri wa mucii uju, amwe na MCA bago Mwenda Ithili, amwe na Caleb. Gucwira ngerekana kinyamara kira abiashara babu baigitwe baikurukira kia wagi bwa stima, amwe na ruuji thokoni inu. Nyuma ya kwaga ngerekana, ibagwatanirite gutiga kuria ugoti kenda bathikirua i thirikari ya Gavana Kawira Mwangaza, iria bakuuga nio iregete kubarira stima amwe na kubaretera ruuji. Twina akui mweri jumwe, thoko ya Mugutano itina stima, itina ruuji. Antu ba Mugutano bongo bakuua kuuma naarua, kuuma thaa ii. Makutano tutiria stima, tutiria kanju, na ti Makutano aki, i Makutano, thoko yetu ya Kinoru, na thoko ingi ya Kenya Power, ya Kenya Power. Turira mama na atuthikire na naigue mbu yetu iria tukurira, athikire mantu yetu iria tukuua, biria tukwenda i stima na ruuji, nontu tukagwatwa i kolera twambiririe kwarwa thokoni. Nkuruki a biashara baba ibajititie ati wona yakinya Jumathatu ya kiumia kijite batathirirua mathina mago, bakandamana mwanka obichini ya Gavana Kawira Mwangaza, ara bakuuga no bakaenderia into biago. Na gwakinya Jumatatu, antu ba Makutano bauga tukaandamana, twite mwanka ofisine ya ngavana, twete twingo, twite kiri we wengwa twamwitie stima cia Makutano, nontu Makutano guti stima, guti ruuji, na kinya watwi twingo twiriaira watchman, tubati kwithira twina watchman, dustbin cia gwikira mati guticio. Jumatatu ekinya tutikiri stima na ruuji, tugeta kwenderia ngitine egwe. Into biria bionthe twendagia, tugakamata nabio, tukenderie ngitine egwe. Itua riri irigwetwe mbaru ni MCA baba, bara bakuuga ati tatiga endia baba bajukitie matagaria mama, thirikari itibathikiria. Ibungwatira buu? Stima icia thirikari, ti uma? Na ruui? Ona thirikari. Weta obisine ngavana wethira atina stima? Weta wethira atina ruui? Indi bunkwenda ubwira Jumatatu butijukia mathigi, buyukie into bienu. Bwite u kwa ngavana. Au nio ekaa thoko, ontu no kwina ruui, na no kwina stima. Mewas iri under thirikari ya county government. Lakini bado Mewas ni wita. Anontu Mewas wita ni na uti ungi i ngavana o Meru akareka ruu athikirire antu. Thirikari nibwirite uigua sauti ya mwananchi mbere ya mwananchi alalamika. Ni ma kana ti ma? Antu baba, mwanka riria bagekirwa stima, ukethi kuoja inya ciringi inya imwe aja, na bekirwa stima twakara nthi twona tukaria mbeca ciai, na tugati stima aki, inya ruuji. Nkiripotera Weru TV kuuma thokoni ya Makutano mucii wa Mutindwa, mbitawa Samuel Gaishima.